hemos finalizado la última fase de la selección de los conciertos para Fiestas de San Félix. Comenzamos en el mes de enero con este proceso en el que hicimos una recogida por diferentes vías de aproximadamente unas 50 propuestas. Después de esta recogida lo que hicimos fue valorarles conforme a los caches, es decir, ordenarles según el caché de los diferentes grupos. Recordar que tenemos un tope de 65.000 euros que destinamos a los conciertos de las Fiestas de San Félix, digamos que son 4 conciertos y destinamos esa cantidad. Entonces valoramos los cachés y los que veíamos que no eran asequibles retiramos. A partir de ahí hicimos otra reunión en la que ya una vez ordenados por los importes de los cachés, lo que se hizo fue una priorización de las propuestas, es decir, las personas que asistieron a la reunión ordenaron su orden de preferencia según los cachés en cada uno de los grupos. A partir de ahí ya comprobamos la disponibilidad de los grupos y ya, bueno, por fin en la última reunión lo que decidimos es la forma de distribuir el importe que tenemos destinado a los conciertos. Es decir, me gustaría dejar que hacemos partícipe a las personas que vienen de cómo vamos a destinar el presupuesto de los conciertos. Es decir, podríamos tener 2 opciones, planteamos. Una que fuera un grupo que más o menos rondara los 30.000 y 2 grupos que rondaran los 13.000 euros, o hacer 3 selecciones de 3 grupos de unos 17.000 euros, porque ya del segundo sábado solo hubo una propuesta y con esa propuesta era la que fue a camino, que era el tributo a Rafael Acarra. No hubo ninguna otra propuesta en esa línea. Cuando hablamos de conciertos rock, que tenemos 3 y luego tenemos uno destinado a todo tipo de público. Entonces, lo que hicimos fue distribuir y seleccionar qué modelo queríamos para gastar el importe que teníamos, o bien con un grupo de 30.000 y uno de 13.000, o bien con 3 grupos de 17.000 euros. Bueno, se optó por la primera de las opciones, la de un grupo de 30.000 y 2 de 13.000. De esta manera, los conciertos, según la priorización que ya se había hecho, quedaron así. El día 12, viernes, tendremos a Piperrak. El día 13, sábado, tendremos a Uncha. Y luego, el siguiente fin de semana, el segundo, el día 19, tendremos Bad Sound. Y el día 20 tendremos el tributo a Rafael Acarra. Con estas reuniones damos por cerradas la fase de la selección de los conciertos y, bueno, ya estamos trabajando también en lo que es en el programa de fiestas. Nos queda prácticamente una reunión en el que también hicimos una recogida de propuestas para actividades. En el dinero que se quería destinar a actividades, diferentes propuestas se recogieron y, bueno, vamos encajándolas todas conforme al programa y conforme, bueno, pues las personas que están formando parte del grupo de trabajo de fiestas se va preparando todo.